Олоҕум кэрэ кэмнэрэ Эн комсомол, мин дьолум диэн ырыаны иһиттэхпинэ, эдэр сааһым кэрэ кэмнэрин саныыбын. 1970 сыллаахха Дьохсоҕон аҕыс кылаастаах оскуолатыгар сэттис кылааска үөрэнэ сылдьан алта уордьаннаах ыччат бүттүүн Союзтааҕы Ленскэй комсомольскай союһун чилиэнэ буолбутум. Ону күн бүгүнүгэр дылы өйдүүбүн. Оскуолаҕа учительскай хоско Дьохсоҕон нэһилиэгин комсомольскай тэрилтэтин секретара Петрова Степанова Елизавета Ивановна, активист-учуутал Петров Николай Никитич, комсомол устаабын Владимир Ильич Ленин үлэлэриттэн Улуу Бачыым сир туһунан сокуон, кооперация зачет туппуттара. Ол кэнниттэн Алексеевскай оройуон комсомолун комитетын бастакы секретара Попов Юрий Николаевич билиэтин туппутум. Онно ис-испиттэн үөрэн, долгуйан хаалбытым. Хайдах эрэ улааппыт курдук санаммытын эппиэтинэстэммитим. Биһиги сэттис, ахсыс кылаастарга комсомоллар хотон хаарын түһэрэрбит, үөрэхпитигэр бары кыһаллар этибит. Ол кэнниттэн Харбалаах орто оскуолатыгар үөрэнэрбэр кылаас группар этим. Комсомоллар Үчүгэйэп Виталий, Андросова Таня, Бурнашова Валя, Слепцова Венера, Дайбанныров Петя, Миронова Люба, Нелахиров Миша бастыҥнар этилэр. Кинилэр кылааска оскуолаҕа нэһилиэккэ ыытыллар үлэлэргэ активнайдык кытталлара. Ыалларга мас хайыталлара, комсомольскай мунньахтарга Артамонова Нюта, Габышев Ваня, Тистяхов Гриша куруук санааларын этэллэрэ, тоҕо бэрээдэги кэспэттэрин, үөрэхтэригэр хайдах кыһалалларын кэпсииллэрэ. Оскуолаҕа производство үрдүк үөрэх девиһинэн үгүс оҕолор Петров аатынан отделениеҕа доярканан, бороон көрөөччүнэн, фражерунан үтүө суобастаахтык үлэлээбиппит. Онно комсомоллар төһүү күүс этибит. Биир курууска үүт иһин, биир салаа от хаалбатын иһин, девизтэринэн канаттанан пятилетка былааннарын толорор этибит. Бастыҥ дайаардар Слепцова Венера Николаевна, Савина Дария Николаевна, Үчүгэева Макарова Клара Егоровна, Седалищева Чохина Акулина Ивановна, Дуракинова Харайданова Ньургустана Серафимовна этилэр. Күн аайы ким төһө үүтү ыабытынан, ким ынахтарын миэстэтэ ырааһын туһунан экран туолара. Комсомольскай мунньахтарга ырытарбыт, мин сыллааҕы үүтүм былаанын толорон 1974 сыллаахха Советскай Союз грамотанан наҕараадаламмытым. Онтон 1973 сылтан 76 сылга дылы Дьохсоҕон нэһилиэгин комсомольскай тэрилтэтин учуот суоктарынан үлэлээбитим. Хас биирдии комсомол ый аайы икки харчы бонустарынан төлүүллэрэ. Ол харчы оройуон комсомольскай тэрилтэтигэр киирэрэ. Хас күһүн аайы алтынньы ыйга «Коммунизм» совхоз комсомольскай конференциятыгар баран кыттарбыт, отчуоттуурбут. Оччолорго совхоз комсомольскай тэрилтэтин секретарынан Попова Варвара Кэбээйиттэн төрүттээх биэссэр кыыс Кривошапкин Василий үлэлээбиттэрэ. Кинилэри куруук үтүө тылларынан ахтабын уонна оттон олоҕум биир кэрдиис кэмигэр кэрэ кэмнэрэ диэн сыаналыыбын. Комсомол чилиэнэ буолбуппун хаһан да умнубаппын, киин эдэр ыччаты түмэр олоххо сырдыгы, кэрэни эрэ кэрэһэлиир этэ. Ахтыыны суруйдум Бысыина Мария Николаевна, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, ветеран үлэһит.